Lukman, kok kamu kotor kayak gitu? Ya Allah, baju kamu kotor banget. Iya nih, aku dikerjain tuh sama si Biang Kerok, siapa tuh namanya? Siapa? Tuh yang bosnya pakai topi kuning. Tuh sama anak buahnya tuh aku dikerjain. Bang Jadi kayak gini Gaga. tuh. Ah iya tuh, bener. Dikerjain kenapa? Kok bisa? Begini ceritanya. Bisa begitu suara lu ah, udah bodo ah. Yuk. Emang kocoknya di mana, Bos? Ntar dulu, cuy. Ih, my friend. Hello. Ah, lu. Ini nih kocek nih. Oh, ini kojek. Aman. Lu mau kerja kan? Pas banget nih. Gua mau Nih, kerja dia bos nih, bos bangunan. Bos bangunan. Iya, dia banyak nih pemborong dia. Lu mau kagak? Jangan pembohong ya. Enggak pembohong, pemborong. Lihat aja mukanya tuh. Tuh, mukanya tuh. Gua yakin sih gua. Yakin Ragu sih gua, ragu. Ragu gimana? Ah, ih, ini mah udah pas banget ini bos gua nih, cakep nih sekarang, banyak duitnya. Kalau lu mau kerja di tempat dia, dia ada adminnya tapi itu katanya. Admin ah. Gua Ih. aja nyari duit, bukan mau ngasih duit. Iya, nanti kita kasih duitnya. Kan gaji lu lebih gede dari adminnya, cuma 50.000 doang. Terus gua ini 10 100 ya. Ini 50.000 doang. Terus gua ngapain nih kerjanya? Ya elah, di toko bangunan. Toko bangunan. Iya, toko bangunan. Berat. Enggak berat pokoknya, bangunan dah intinya, bangunan gitu. Ya, kenceng nggak? Nah, bos gua. Apa bos? Inisialnya makan ya. Makan, yang penting makan. Nah, Mantap. Mantap ya. 50.000. Tapi gua tinggal ini nih. Ah, aman ih. Ntar dulu. Ih, sini ah. Ih. Ntar dulu. Tinggal ini nih, gimana dong? Nggak Nanti apa-apa, udah. berbunga jadi 500.000 lu per minggu lu. Bener ya? Iya, ah bodo amat ah. Ya, Nanti ketemu kita ya. Apa Iya, itu aja nanti. ini. Ini nih, tempat kerjanya di kos gua ya, Kak, Bas. Ya, Lu ya. kerja di sini? Lu di sini nanti. Paling lu ngangkat-ngangkat itu, pindahin ya di situ tuh ya. Gak ribet ya udah. Nanti pokoknya lu terima beres duit 50.000 jadi 500.000 coy. Atap. Ah, udah gua tinggal dulu ya. Dah. Dulu ya. Gua tinggal dulu. Lu kerja di situ. Makasih ya. Iya, ayo. Ya. Ini gua ngapain nih? Lo ngapain di sini? Ah, Kerja bang tadi. ini kerjaan gua. Ini kan disuruh pemborongnya. Ah, saya nggak tahu. Pergi sana, pergi. Jadi aku itu dikasih kerjaan katanya. Iya. Terus aku bayar ke mereka 50.000 wah, satu-satunya. Ya Allah, kamu kenapa sih percaya banget sama mereka? Ya udah. Kamu kenapa percaya banget sama mereka? Ya, gimana nggak percaya? Aku juga lagi pengangguran. Aku kan butuh kerjaan buat makan. Ya, kamu sih udah tahu mereka begitu, dipercaya aja. Aduh. Gimana nih dong? Aku Udah, mau pokoknya kesel banget sama mereka. Ya udah di kayak gitu mau gimana lagi? Udah nggak apa-apa, ikhlasin aja. Terus ini, Iya. ya udah. Tapi aku mau pulang dulu. Kamu aus nggak? Haus sih. Yaudah yuk kita minum es yuk di warungnya Bang Rohim. Bang Rohim siapa? Udah yuk ikut aku aja. Ya udah yuk. Ya udah yuk. Ayo. Yuk. Ayo. Ya, cus. Ayo Siti main. Juga sama. Ya, Temen Aing yang namanya Kojek temen Aing. Iya, Bang. Ojek, Bang. Ojek. Oh ini dia si Kojek. Iya. Barusan itu si Fatima dia lagi bengong, bengong, cengar, cengir. Kenapa dia, Itu Bang? ngebayangin si Kojek. Jadi Fatima yang cerita tentang Kojek ke Abang. Bener, orang lenje banget sih, lo lendotan aja kayak ular keket. Masa, Bang. Orang ganteng kan itu ngikutin. Ganteng ya. Air laut kata garemin. Cakep kata dia, mancung, dia demen resep katanya. Aduh, Panas. Ah. Makanya jangan buru-buru. tebus dah tuh, buru-buru aja. Tiupin dulu. Kamu dong yang niupin biar romantis. Jatuh cinta kayaknya dia emang. Bang, gak usah bahas itu ah. Gua mau cerita nih bang. Aduh, romannya serius ini. Serius banget nih bang. Nih bang, lihat nih penampilan gua udah kotor banget nih. Oh. Kerja ya? Masalahnya bukan kerja beneran, gua ditipuin tuh sama siapa tuh yang geng apa sih itu kucrut. Cupangga. Cupangga, Kalau gua apa? sih nyebutnya Bodo amat ah. cupenguk. Udah amat apaan itu? Ngapa dah dia dah? Ngapa? Ulah apa lagi dia? Gua dimintain duit 50.000, malah itu tinggal atu-atunya bang. Aduh. Gue jadi ingat nih, kemarin gue disuruh jadi bengkong. Janji bayar duit tebel. Mana duit tebel? Gue dibagi cuma 9.000. Gila gak tuh gue kayak cabe-cabean dibayar 9.000. Udah bang, pokoknya mereka itu lagi ngumpul di sono kayaknya mau tawuran bang. Lagi rame banget. Nih, gue mau samperin gue mah. Itu markas mereka yang di pohon itu tuh. Udah gue jabanin sekarang, gue samper nih dia sekarang. Iya samperin aja Iya, bang, gua samper dicek aja sekarang. bang. Aduh. Aduh, Sekarang bang. Ya, Sekarang, sekarang bang. sekarang nih, sekarang. Semangat bang. Semangat bang Rohim. Sedikit bang. Mampus lu gagal. Rahasia besar ada di tangan gue. Berani-beraninya lu ngerjain gue gagak. Kali ini kena lu sama gue. Lihat aja. Gue bales lu. Jen. Lo ngapain di sini? Ah, Kerja bang tadi. ini kerjaan gua. Ini kan disuruh pemborongnya. Ah, saya nggak tahu. Pergi sana, pergi. Action. Enggak. Ya udah dong, kan kemarin kamu kasih aku tempat ini. Iya. Gak tahu. Kata lu. Keep roll and action. Saya lo. Mana honor gua kemarin? Hah? Honor gua kemarin mana? Ha? Nanti besok-besok. 9.000 doang gua lo kasih. Bodo amat. Kurang ajar lo, asisten gila. Asisten bencong gua, kenapa lu? Yang itu ya, oke. Anak undur-undur yang begini-begini nih. Cut bang, cut bang. Keep roll. Udah langsung dorong aja ini. Langsung dorong. Ya udah ngomong tuh sama itu udah. Keep roll and action. Dah, gua mau meret ngomong lu tuh anak ember. Fatime, lu sekarang udah berubah lu, ha? And action. Ikut abang ya, mau nggak? Kenapa? Kok nggak mau? Kan gak punya duitnya. Ada, tenang aja, ada buat opang, bisa buat beli es. Mau ya? Mau dong. Tenang nih. Bener. Ayo, Bener. kita bang ya. Ayo. Tapi mau ngomong lagi. Action. Intinya mah enak sih sama bos gua, duitnya banyak, bisa makan ya. Inisialnya apa bos? Intinya Makan. Intinya itu. Ya, aman ya. Ya bos. Yuk. Yuk, ayo, jalan yuk. Ayo. Cut. Tuh. Nih, lu yang bener aja lu bocah begini. Aduh, sakit gua. Lu, suruh usir, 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 usir.